amam en ina dan sakripisyo da et sikain sedda regalo kay din matengsin pamilya nuras tuman uga ka sakluten igay-gay dakan ina si aben amam katas moen mantimpla dua day man ang yaen sika yan kedua ni ay din makda keka ay demian pagka dinawaya bagbagada ensik amagay serbina tantal talik kudampay daida ayaw awan ka nanti norong mo kinaloko ya bisyo singgap mo yak mo kaman din don sin palasyo si inam manluluwa sayang na din cimpoy na magaka si amam yan kayo mo kananay anak ko apay sa mo asikan man babawi taninam-nam mo inamag mo yan kamaling asam kanan ama ina pasensya step kedua ni eyak bumawi kasih nudwani yan manluluwa da amam en inam ngemgapo sinragsak da tanin se nan baliw in masin suka tanin se nan baliw in masin suka nan baliw in masin suka